Etawa Bob Marley, nĩkwĩa mwana, nĩlilikana ngakũlya mwana ũyũ keka nĩ, yani, keka na ikwĩntha, nĩtonya kwĩtha nĩ advisor wake o vaa vakuvĩ mũno vyũ. In fact, mwana waku ena myaka mĩini mũno vyũ, myaka 33, si myaka mĩini mũno vyũ, kwoou akwĩa o kijana, kijana, kijana. Lakini yo nĩngĩ yu ona ena kijana mũthemba ũsu wa kũsyaa nĩngĩ syana ausĩsye kĩla vandũ ndi, ndi, ndi. Na avĩtaa mwana ona tũla twetawa tũmĩrembo, ona kamrembo mwana ũkamina ũtangaswa. Miss World. Ai, mwana ũndũ ngũndũ yo ndũmũ mwana wa mastar. Ta wĩ star mũthemba ũsu mwana ũyĩsethĩa niwe wike mwana katika mbathi sya reggae duniani, niwe king. Ona mũndũ ũsu ũbisha na ka president. In fact, yo namba president mengi mayi. Ngaũkũlya mũndũ ũsu mũsumbĩ wa Southern, wa Sudan etawa ata? Kana ngaũkũlya mũsumbĩ wa Equatorial Guinea etawa ata ĩsyĩtwa, waĩle ambĩĩsye ũsũanĩo kũlanji wambe ũlike koti ka mitandaoni kenda ũmanye. Lakini mwana Bob no mũndũ ũsu wĩ mũndũ, vai nde ũnindi ũkũlya. Kwoou avĩtaa andũ tũmbelembo tu mwana, kesethĩa mwana ka Miss World mbape mũsumbĩ wendie vu wa nthĩ ii siwe syĩ mbesa mũno vyũ kana asumbĩ ala ana duniani. Aĩ mona maĩsa ũkwata chance kya ũthengeea ndemu ĩsu, lakini ngetha ĩsu yamina kwĩwa Bob Marley e vaa, yĩtĩkĩte vu yamina ũsindo ka kaũmbe ũimanthanie nake. Yu ũthũku ũla evo nĩ kwĩthĩwa mwana nakwĩie nesa kana ndemu nĩ kenda kĩkw'ũ kya mwana vala kyaumie nakwĩie. Nĩ kĩatũ nĩvo nasya keka naĩ vakuvĩ, keka yu naĩ kw'o ĩvinda yu no yĩthĩa nĩnesa ũkwata episode. Yani, onake vu, Bob ndiandũ atũmĩa akili nesa. Wĩthĩ wĩ ndũũ na wĩ kĩndũ kya mbee mbathi ila nĩwĩsĩ nesa kana mbathi mwamina kwina mbathi sya reggae, syĩmbaa siitinanga silikalĩ. Mbathi sya reggae syonthe vyũ duniani syĩmbaa iitinanga silikalĩ, syĩmbaa i attack silikalĩ. Kwa ũkuvĩ syĩmbaa siitetea wanyonge. Lakini mwana wĩthĩ wĩsĩ wĩ ndũũ na ndemu wa CIA. Ũtume ndũũ na ndemu wa CIA. Na aikwatĩa mũthĩnzĩo wa kĩatũ no yĩkĩa, my friend. Ũsu kũte mũtego wa alea jo mũno vyũ. Ivu ona vo kũte vo nasyaa mũno vyũ. Onake nĩwaĩle kwĩthwa nũndũ mbesa enasyo. Aĩle kwĩthwa yu ona nona ainyi wakona meona andũ ta Raila, Scott, ino wona atongoi ati namo ma opposition. Ingĩ menthaa na intelligence. Mũsumbĩ ine wa intelligence namo menthaa nayo. Yes. Ũyu nake Paula wakũnie blunder ĩla ndonya kwasya wakũnie. Isipokuwa ndĩsĩ kana aĩ nayo lakini. Blunder ĩla ũtonya kwona, Bob aminie ũmĩtutua nĩ ya mũthemba ũsu. Aĩlĩte kwĩtha aĩ na intelligence yake nĩngĩ na mbesa nasyo mapesa maũkĩte kĩla mũthenya. Aĩlĩte aĩ nayo kwĩtha nĩ kũtũmĩa nesa ke wakwĩsona waetewa mũthĩnzĩo wa kĩatũ ndũkekĩe. Yes. Mwana ũkanza ĩsu ndĩndaa tanyuka mwana ũsu ndũ ya mũtanyukie. But anyway, sawa sawa na ya mũtanyuka. Atha no make you messenger no mũndũ ũsu wetha no asũngũ, wetha no CIA, wetha no aũ. Hau mũndũ ũsu message ya Bob Marley ĩtũaa kũ na ĩkatũaa vyũ na mũyĩsa na tĩso nyanyaso nĩkwĩthĩwa nĩtwĩsĩ ũkwe. Ukweli, eh? Twende na ũkwati nĩ aku ngalĩko ĩsu nakwa nĩ vaa nyie nĩ Dennis Mutuku, aka Mister President wendew'a. Kĩlungu nĩwĩsĩ nĩ Syũkĩle Show Mix vaa ĩsani nĩ ya mwisho mwisho ya